tenemos aquí, ¿no? Eso es la parte del salto mulato de esto, ¿no? Sí. Qué bonito es. Porque estos tienen mucho mundo. Ponte ahí, porque te saque una ahí, porque te ¿Y por aquí dónde llega? ¿Sigue cerca? Claro que de vehículo en giro y hasta que después entré por una para adentro. Después bajé por Porque abajo. todo esto lo de Marco y Cordero, sí, pero esto está bonito. Te va a dar arriba, ¿verdad? También como si fuera la ruta de... Y si va a dar arriba, arriba, arriba. No, no, para Yo que sí te cogí veas. para que entré con él. Lo más que caminaba y iban a alguien cuando ya encima la pista y usted va a tener A Rafael se le puede poner la foto. Sí, yo decía, ¿dónde es ese paseo? Con las fotos no puedo poner. con Fernando y Por eso que vi fotos. Digo, tiene que ser cerca, porque con las motos no tiene que ser cerca. Ah.